iryo bifise insiguro no nka zibiri. Insiguro ya mbere nuko abarundi batanguye guca ubwenge mu vyerekeye ivya demokrasi. Baratanguye guca ubwenge kubera babona yuko hari ibintu bikorwa bitategerezwa gukorwa. Muravye igihe Uburundi burimo dufashe kuvana no muri 2000 imbere gatoyi ni 2003 gushika ubu hari ibintu byinshi byagiye birakorwa bibi bicinyiza umunyagihugu, bifata nabi umunyagihugu, bamwe bagapfa abandi bakicwa. Hariho ivyerekeye gutunganya leta bitagenda neza, n'ubu bitagenda neza. Ivyo byose bikagira inkurikizi ku nyifato n'imibereho y'umunyagihugu. Amaze kubona ko ivyo bintu byategeza kuba byateza kumufasha bidashobora kuboneka, uwo munyagihugu ari ibibazo byinshi cyane. Nico gituma nk'abantu bashaka kuvuga ko umunyagihugu atiyumvira, nkuko umunyagihugu ari ntama, ico cerekanye yuko atari ntama, ari abantu biyumvira bashobora kugira iyi nyifato abantu batari biteguriye. Ni ukuvuga rero ko igihe ingorane zibaye nyinshi mu gihugu no mu bantu, abantu barahindura inyifato. Icya kabiri kijanye n'ico nyene, umuntu amaze kubona yuko ingorane arimwo ata buryo bukwiye bwo gushobora kuzivamwo, ni nko kuvuga ko ari ukwiyahura. Yaraje mwiyorabara. Ivyo bisigura yuko ubwoba bwari mu banyagihugu buriko buragabanuka cyane, kuko uravye ukuntu bamanutse bava i Muramvya, abandi bava mu Cibitoki, abandi bava mu Rumonge, bagahurira ngaho mu gisagara, ukuntu igipolisi kitari cyavyiteguriye kaza kibona abantu bose bakinga mu mutekano. Vyerekana yuko abarundi banze guca ubwenge kandi banze kwikuramwo ibintu by'ubwoba, babona yuko badahagurutse bidashoboka yuko ibintu bihinduka.